Oriija ninkutwara nka munyaanyazi. Tebeekana, tebeekana. Nzire kukugambira endagaano ei twaragaine ninkukwasa omukazi ogwo nkamuha owaamusanzire wangye. Hati omwana ogu kaataaha ashemereirwe, kaatakabura gakunda musya hati yaaba ata? Esente nkazishashura tokumbanja. Waaba otakwenda kumpa amate ongambire omwanya gurikwija. Taaha nikimanya ngu tokushashura. Tsigaza noomanya ngu nizigura ente. Omwishiki wangye Isabel, nyowe ningyenda kandi nimbaasa kumara obwire ntarimu omu kyaro omu. Nomanyisa ki ekyo? Nyowe ninza kuronda ahu turaatuure. Hati ngyenda ogambire ahabwaki norya mborwe. Noyenda ngu nkwete nta? Obwo ebintu byona ebi twahendekire kuriya biriyo nibiibwa omu musiri. Iwe otuura aha nooshoma ebitakutuyamba obwo eringa yariyo naatwibira eitaka. Kwonka ninteekateeka ngu twine ensharo ahagati y'eitaka ryaitu na n'eryabo. Ensharo? Ensharo egyo nindurwa buri izooba ogwo omukazi ringayo ow'omurogi. Ninteekateeka ngu omukazi ogwo tarikubaasa kukora ekintu nk'ekyo. Reeba ebi. Iwe nooruga nkahi? Mbwenu noomanya eitaka rya shaaha erikutandikira n'ahu ririkukoma? Nari nkakusendekeza munywani wangye kandi maama nkakugira ngu eitaka tiryangye. Bakureebe. Nyowe noonda kuba omusiru nka. Nkakugira nti nza kushomesa amaani nkore ki ngure ngure eitaka eryangye. Ni musiri ki ogwo ogu waagira ngu osherekire? Sarisi. Sister wa Nakisha. Ego maama. Bye. Nyetera shop. Taata nibakweta. Charles, oine kwegyendesereza abantu. Maama, kuri waabaire oine enshonga nabo enyimaho, ebyo n'ebyawe nabo. Mwana wangye. Maama, nimba ngu mwine rwango zaanyu nk'abakuru, kwonka ekyo tikishemereire kunzibira kumureeba. Mwana oine kwegyendesereza abantu abo, tokamuha ekiri omu mutwe gw'omuntu. Maama, buriijo ninyegyendesereza kandi nimba kunkunda nari kunyanga. Maama, nk'oku naaba naakugambire, na hati naaba ndiyo kwonka tihaine ekyabura. Hariho engyeri yoona endiijo ey'okubaasa kukwasaganya akantu kakye nk'aka? Ngambira. Gumizamu ongambire engyeri endiijo n'eyaha. Gumizamu ongambire. Ku kiraabe kitakozire. Nikiza kukora kwonka n'okugira ngu buriya manya okabura kunyesiga waashiisha buri kimwe. Kandi bayo. N'obu yaakwanga, ninza kuronda engyeri yoona ey'okumuteeka aha sayidi yaitu. Ka ngyende nyongyere kuteekateeka. Kisha, nashemererwa kukushanga ahakuba turi ab'omwanya gwaitu. Mbaire ninteekateeka ngu tindikwiija kukureeba. Kanyangabo. Kisha, oine kwebwa ebintu byona eby'enyima, buri kimwe kyona nikiza kuba gye. Kwonka kuri noomanya. Buri izooba ngu niinyimuka ninshaba ngu mpurire amakuru ngu okafa kafiireho. Nogyeza kukora ki? Kwonka Kisha, ijuka ngu niiwe waagambire mama waawe. Obu niiwe, nyowe tiinye. Kwonka iwe nooteekateeka ngu nooza kukora eki orikwenda obu orikwenda? Tihaine eki waabaire noobaasa kukora obwire obwo. Osiisikaire kandi okiremiire omu by'enyima. Bwahweire, nkaija omu kihama. Ogu murundi tindaarema. Bayo! Bayo! Kanyanga wabaho ki? Nangwa niiwe naaniinyenda. Bayo arahi? Bayo aza kuraba araho tinkumanya ahu ari. Nikirungi ekyo, naaninkiteekateekaho niinyija kusiima kukikora omu bwire. Emiguha eri nkahi? Kwenyini kwenyini nituneeza kutukora eki Maama, naaba niinyenda kugambaho naiwe. Tinkwenda kuhurira ekintu kyona ekirikuruga ahari imwe bantu mwe. Okibiikye, noija kukingambira obundi butaraate. Bye. Munywani waawe naagaruka ryari omurundi ogundi kutaayaayira? Agizire ngu naija nakwija buri shaaha eshaaha yoona. Kandi noshagire natusanga tukunywa ka chai omu kasheeshe kwonka nyowe nteekateekire oba nasaaga tinkumanya. Oriire ota? Oh, ndiire gye. Taata ka ngyende. Ah, Charles, oriyo? Bayo. Wange. Ija ondeetere esaano. Ah, Bayo. Niinyenda ngu ogyende orahukeyo. Charles ninteekateeka ngu obe ori aho omutegyereize. Charles kangaruke. Tihaine nshonga ninza kutegyereza. Nza haza nija kurahukayo. Iryo si izina ryawe. Nibanyeta Charles. Ukaba hano iyo kare mukashishe munonga. Wana mukaba nyine umurimo gwo wasiga wakora. Aza omu sitowa atureetere fuka tuze omu musiri reero Bayo abe naija. Sitowangiriya kuriya.